Kæru áhorfendur, velkomin í kokkasögur með Gísa. Þar sem veitingageirinn fyrir naflaskoðun, við ætlum okkur að ræða hinn ýmsu mál sem tengjast veitingageiranum. Lög og reglur, ferðamennina, þjónustuna, menntamálin, gjaldþrotin, lambið, fiskin, grænmetið og matagerðina. Við munum bjóða fagfólki og leikmönnum að mæta í þáttinn til að taka þátt í umræðinni, ræða málin, segja sögu úr geiranum og segja sína skoðanir á hvert stefnir. Hjá mér eru tveir góðir gestir, Sólveig Eiríksdóttir, eða Solla eins og flestir landsmenn þekki hana. Og Eiríkur Friðriksson, matreiðslumeistari og mikill matmaður sem hefur langa reynslu í veitingageiranum bæði hér heima og í Bandaríkjunum. Í þessum þætti ætlum við að ræða hollan og heilsusamlegan mat. Og svo ætlum við að ræða almennt veitingareksturinn og þau sjálf. Og að sjálfsögðu fáum við ykkur að stutta sögur hjá þeim. Heilsufrík, Sola. Fólk getur nú sagt að þú værir heilsufrík. Hvað var til þess að þú fóst þessa leið? Sko. Nú ertu ekki lærðu matreiðslumaður. Nei, ég ekki lærðu matreiðslumaður og hérna, og í raun og veru hafði aldrei áhuga á mat. Af því að ég með svo rosalega mikið fæði ofnæmi. En það varð síðan á endanum það sem að dró mig út í þetta. Já. Vegna þess að ég einhvern veginn, sko, mig kveið of bara fyrir að borða af því að skildi ég fá útbrót, fengi ég kláða, hvað myndi gerast. Já. Þetta var aðalega tengt hjá mér við ég mikið fiski ofnæmi og mjólkur og svo þoldi ég bara yfir höfuð illa dýra prótein. Þannig að ég samt sem áður, náttúrulega þegar maður býr með hjá mömmu og mamma bara eldar og foreldrar mínir voru yndi og eru yndisleg, rækta sitt eigi grænmeti, þannig að það var alltaf, þau gátu alveg fundið út úr að fæða mig. Síðan flytti mjög ung til Kaupmannahafnar, ég 17 ára gömul. Og það í raun og verið í byrjun var allt í góðu lagi. Þetta byrjaði aðalega þegar ég fór, þegar ég átti litlu, eða stóru stelpuna mína og ég var með hana á brjósti og þegar ég var vallafarin að komast út úr húsi með barni þegar ég var með svo mikið heimæði, þá þurfti ég að fara að gera eitthvað í því. Og ég ætlaði að fara til læknis og fá sprautur, en af því ég var með barni á brjósti og kunni ekkert í eldhúsinu. Þá endaði ég með því að og bara á leiðin heim, labbaði fram fyrir svona litlum heilsukellara og amma mín, hún var hjúkka og hún hafði verið í svona alls konar skrýtnum, jurtum og seiðum og þá labbaði fram fyrir lítill heilsubúð og hugsa með mér, þú veist, það skildi þó ekki verið eitthvað seiði sem ég geti fengið þarna. Og ég bara var tekin þarna inn af einhverju manni sem að tók við mér og sagði að ég geti fengið allra minna meina bóti ef ég myndi breyta mataræði. Þetta var svona grunnpunkturinn hjá mér. Og þú vissir að á þessum tíma á Íslandi var mjög lítið úrval fyrir aðra sem voru í sömu stöðu og þú. Já, það voru bara róur og grænkál. Já, nákvæmlega. Þú veist, það var svona bara fiskur fimmtaga vikunar, grjónagrautur einn og hryggur eða lampinn. Þú veist, þetta var bara þetta, þessi tímar. Eiki, þú hefur nú bæði reikið veitingastað sem hefur heilsufæði og líka óhollan mat. Nákvæmlega. Salatbanninn hjá Eika var nú einn af þessum stöðum sem bauð upp á heilsusamlegan mat. Hvernig byrjaði það? Sko, það byrjaði þannig. 96 þá er ég atvinnulaus. Náttúrulega búin að opna nokkra svona hamborgarastæði og allt það. Þannig að ég og kona mér ákvaðum að breyta til og ég hafði nú verið í skóla út í Ameríku og kynnst aðeins svona salatbrunn. Og það var engin svona designated salat bara á landinu. Það voru margir litlir svona inn á veitingastöðum. En þetta var bara salat, súpur, brauð og hollusta. Og þetta bara virkaði vel bara fyrstu vikuna. Fórst þú einhvern tíma á salatbarinn hjá Eika? Já. Maður kom þangað, já. Það voru margir sem fóru. Það fóru líka mjög margir á hamborgarastæðin. Já. Þú varst eiginlega Tamma hamborgarar þeirra tíma. Nei, við vorum tveir, ég og Tommi. Það var einu staðinni sem til voru þá. En núna, sko, fyrir að bensinstofara, þá færi bensinin ekki viftureymar. Þetta hefur breyst svolítið. Já, nákvæmlega. Tímann breytast. Lífrænt. Hvað þín skilgreining á lífrænt? Ég meina, nú svo margt sem að, veist, maður sér það lífrænt á pökkum, getum við treyst þessu öllu saman? Sko, ef að þú ert með, ef að það er vottunarmerki, vottunarstofan Tún,
hún vottar og þá það þannig eins og þegar ég að kaupa vörur erlendis frá sem að við erum að láta framleiða fyrir okkur þær eru vottaðar af, með ákveðnum Evrópu staðli og síðan látum við tún endurvotta þannig að tún fer yfir alla pappíra það eru ótrúlega strangar reglur með þetta og ef að þú færð vottun hjá tún ef þú kemst í gegnum skráagati hjá þeim að þá held ég að það sé hérna Þú segir skráagati, erum við að tala að það mikil pappísvinna og já. Það rosa flókið? Já. Og það oflókið? Já, sko við ákvöðum af því að þetta var svo mikið hugsjón hjá mér að þetta var eitthvað sem að vantaði alveg svo ekki var að segja þegar hann kemur og þú veistu, situr salat bara, það var ekki. Nei. Þegar við vorum að byrja, það voru bara nokkri fáir aðilar og það voru þetta ótrúlega hátt verðlagt. Já. Þannig að hérna, og þetta var svona áhuga svið hjá mér, þannig að ég ætlaði að fara í gegnum þetta hvað sem kostaði. Og á þeim tíma var náttúrulega markaður mikið minni heldur hann er í dag. Miklu minni. Þannig að þú lítur að finna fyrir öllum þessum ferðamönnum að, ég meina ferðamenn, þekkja þetta frá sínu heimalandi að hafa aðgang að heilsusemlegu fæði og Jú, mikil ósköp. Já, mikil ósköp. En svo er svo oft verið að diskutera, þið viti, er þetta lífrænt, er það eitthvað, skiljiði. Ég segi alltaf að við verðum bara að nota heilbrigða skynsemi og það og Mamma, ég alveg nöfnir það að fóreldrar mín eru með garð hérna rétt fyrir utan bæinn og það rækta búin að gera það í 60 ár. Og hérna, og þegar maður spyr mömmu, og minnst það svo fallegt, þegar ég spyr, er eitthvað með þetta, þá sagði hann Solveig, moldin, heilbrigð mold sem búin til úr matarafgangu sem búin að brotna niður, það engin tilbúin áburður, það fullt af ánamöðkum og örverum þarna í. Berðu það bara saman við útpínda mold sem fullt með alls konar tilbúnum áburði, eitri og ýmsu slíku og svo þá þarf maður bara að nota heilbrigð skynsemina og hugsa bara hvað vil ég? Lífrænt, ekki. Bara Fiskurinn er lífrænt, lífrænt ekki satt, sem við veitur fyrir utan hérna sjóin. Sola talar heilbrigða skynsemi. Nú þú kunni á veitingastaði Reykjavík og pantar þér fisk með ákunnu nafni og þú gerir náttúrulega ráð fyrir að það sé sá fiskur já, af því að þú veist að hann. Já. En nú, þetta orðið staðreynd hér á Íslandi að það ekki alltaf satt. Nei, það spurning hvort sé þekkingarleysi hjá kokkunum eða þegar að vera að selja þeim eitthvað og þeir bara vita ekki nákvæmlega hvað þeir eru með. Já. Og þú veist, langa hlýri í keila, þú veist, þetta svona áþekku fiskur og sko, menn sem ekki, hvað maður að segja, faglærðir, já. Þeir kannski gera ekki munn náls og í skúfinu áður eru allt þetta. Nákvæmlega, eða jafnvel ekki fiskkaupmaðurinn. Já, það spurning. Það geti verið líka. En hvað lífrænt fyrir þér sem matreiðslumaður? Skiptir það því? Ég man eftir því þegar ég var að læra og fólk kom inn og ég bara grænmyndi sagði að það var alveg bara terror fyrir eldhúsið sko. Að því að við höfum aldrei fengið þessa kunnáttu, hvað átt að búa til? Jú, ég kannast nú þetta þegar maður fær, svona kannski, ef maður fær ekki að vita fyrirfram að það eru einhverjir þarna grænmyndisætur eða vegans erflis, en bara nákvæmlega svo Sola sagði, það er náttúrulega jörðin, móður jörð, hún sér þetta allt saman, hún getur náttúrulega ímyndara sem vex upp úr jörðinni þegar búir að spreyja þetta með alls konar hvað þetta heitir, rótarnar, nei hérna skordýraeitri og svona. Þetta er alltaf fer örugglega inn í vöruna líka og þar leiðandi borðum við þetta. Sjálfsög. Þannig að þú veist, það er alltaf langbest að þetta lífa. Það er breyta okkur með tímanum, eftir rólega. Ja, örugglega. En hvað er óholt eða óholt fyrir þér? Borðar bara holt eða ertu eins og sumir aðrir sem að reyna að vera hollir En fá sér eitt hamborgara við og við? Sko, ég náttúrulega grænmetisæta þannig, ég fæ mér aldrei hamborgara Nei, og ég hef sem. Kannski samtals fengið mér einn hamborgara alla ævi. En óholt og holt, það sem ég, og þar kem ég aftur, og þetta er uppáhald setningi minn orðið mig, það bara notaðu heilbrigðu skynsemi. Og það sem ég kannski, og það sem finnst mér svo oft erfitt að segja þér til dæmis hvað þú átt að borða. Já. Af því að við erum svo ólík og það sem er gott fyrir mig og það sem ég þoli, það kannski á ekki alveg við en þig. Nei. En það, svo getur maður notað einmitt þetta að hugsa bara, jú, ok, djúpsteikt,
það búið að, við erum búin að fá það fram að það kannski ekki það sem við eigum að sækjast eftir. Nei. Og það svona ýmislegt sem að við eigum að nota meira einstaka sinnum. Ég held nefnilega að skipti mestu máli hvað við erum að borða dagstaglega, en ekki hvað við erum að borða svona einstaka sinnum. Nei. Og eftir mínu, hérna, mínu hyggjuviti þá segi ég að íslensku matur eins og hann hefur búin að vera í gegnum tíðina, það mjög hollur og góður matur og það henda okkur íslendingum mjög vel. Á þeim tíma, já, nákvæmlega. Eiki, þú hollt eða óhollt? Já, þú sér þannig að ég nú búin að borða frekar óhollt í gegnum ævinni en ég aðeins búin að breyta mataræðinu núna undanfarið. En eins og Sóla segir þá náttúrulega við erum öll mismunandi. Já. Og Það náttúrulega þetta verður að hafa nammi dag á öðru hverju. Nákvæmlega. En til dæmis, það var alltaf aðgetur í gangi, salt er óholt, kólesteróli er óholt, fita er óholt. En líka með þarf á öllum þessum hlutum að halda. Já, það rétt. Meina það til eins og eggjarauður, þú veist, þetta hollasta kólesteróli sem þú færð, það eggjarauður. Já, þannig að það bara skilaboð að annars lagið, þá nammi dagur ok. Já, en svona yfir höfuð þá maður að svona reyna að halda yfir sig og svona passa hvað maður lætir honum sig. Áður fyrir mitt hlé, þá langar mig að fá eina góða sögu frá þér, Sála. Þú hlýtur að þekkja það nú einhverjar. Sko, ok. Ég var einu sinni fyrir nokkrum árum síðan. Þá var ég beðin að elda fyrir leikara sem kom ég til Íslands. Ég get alveg nafngreint hann, það var Ben Stiller. Og allt góð með það. Hann var að leikstýra, leika og gera stönt á einhverju kvikmynd og hann svaf eiginlega, hann svaf mjög lítið og eina nautnin sem hann fekk, það var að fá eitthvað mat. En svo var hann með svo streit, hérna, skal ég segja þér, hvað það máttu borða frá einhverju næringa sérfræðinga þarna í Hollywood að það var eiginlega ekkert nema hvað að svo fannst mér samt best af öllu að hann svo kom Sean Penn í hérna mat til okkar og þá fór hann á taugum af því að hann hélt að Sean Penn væri svona þú veist kúreki eins og annað einn afla töffari og hann alveg bara passa að hafa steik og passa að hafa eitthvað og svo setti ég á borði svona eins og Ben að vera sjálfur elda og var með steik þarna og svo allt grammitið og kartöblur og eitthvað sem hann hélt að hinn myndi fá sér heyrðu, hann kom og hann horfði við borði og hann sagði bara var búið að segja þér frá nýja mataræðinu mínu þá var hann, mátti hann fá smá kjöt en átti annars að vera ótrúlega miklu grænmetisfæði og þá bara fattaði ég þar eru allir þarna sem að þurfa að hafa líkamann og útlitið að, sko, sem er verkfærið þeir eða vinnutæki þeir verða að passa upp á þetta og þegar Sean Penn gerðu það þau hugsaði þetta var fjall síðasta virki frábært Við ætlum að taka stutt hlé, eftir hlé þá ætlum við að ræða veitingahúsin og hvert þau stefna Sola og Eiki. Velkomin aftur, við ætlum að tala núna veitingahúsin. Mér langar að byrja á þér, Eiríkur. Já. Mér langar að, ég veit að pappiðinn, hann var matreyslumaður að því ég átti þess heiðus aðnjótandi að vinna með honum upp á Keflavíkurflugvelli eitt sumar. Já, byrjaði ferilinn þar 1973 að sópa og skora gólf og svo leis. Þannig að þar byrjar þinn feril? Já, það má segja það. Já. Það var pappi sem dróði út í þetta þá? Það þetta nú sjálfst ekki að draga mig, bæði hann og mamma voru mikið í matagerð og hann alltaf rak þetta mötuneytið þarna frá og þarna byrjaði maður að skúra og vaska upp og vera aðstóð í bakarinn og aðstóð í kokkunum og svona. Svo náttúrulega bara fór maður að læra hana nokkra mánu seinna og svo endaði ég hérna frá í nokkur ár. En fljótlega eftir og hættir að læra að ferði út í rekstur eða? Já, þá byrjaði maður á svo hamborgarævintýri sem að... Og svo salatbarinn? Já, það var töluvert seinna. Þá var ég búin að vera til Ameríku. Já, þú fórst til Ameríku í millitíðinni. Já, fór í skóla. Segðu okkur aðeins frá því ævintýri í Ameríku. Ok, þá... Ég veit að þú rakst mjög þekkt á veitingarstað í Flórida. Já, ég var í skóla út í Ameríku og er að vinna með skólanum hjá svona catering company og við lendum í því að fáum það að tekja vera elda fyrir bandaríkjaforseta, George Bush. Og það var náttúrulega síja að ég þurfti að skoða okkur og það voru menni yfir okkur í eldhúsinu og svona, þetta var mikill hasar. En það mátti ekki koma brokkoli inn í eldhúsið, af því að kallinn hataði brokkoli. En þegar svo þegar partíðið byrjaði þetta var svona útivesla og hann var náttúrulega ekki úti, hann var bara inn í húsi, sko. Þá þurfti að fara út í 7-Eleven
kaupa fyrir hann snakk. Þú veist, hann gat ekki borðað holt bara okkur liðan, hann þetta fá svona krispi, svona svínapuru, svona, okay. svona snakk. Það var svolítið skondið. Jú, og svo flutti út nokkrum ári seinna og opnaði restaurant. Hvað hét hann? Two Fat Chefs. Þetta var sko, það var þáttur í sjónvarpinu sem Two Fat Ladies sem við horfðum mikið á strákarnir, eða bara ég og fleiri. Og þeir voru svolítið skemmtilegir, svo þegar stóð til að opna hana veitingastað, þá vorum við ég og annar, sem svona stóra mikill, Artur. Já. Þannig að það eina sem kom til greina, það var Two Fat Chefs. Og meira segja árið 2001 var þessi staður valinn besti nýju veitingastaðurinn í Flórida. Já, frábært. Já, en svo þegar þarna allir september kom, þá var alltaf að fór allt neður á hliðina, já. Það fór allt á hliðina. Já, og þar leiðandi allur veitingar ekstra og allt saman. Já, ég bara kom aftur hingað. Já, það var einmitt. Það frábært. Gott að hafa þig heima. Já, takk fyrir það. En Sóla, ég tók eftir því að þið hafið fengið verðlaun. Ég var að skoða heimasíðuna hjá okkur. Þið eru búin að fá tvenn verðlaun, 2011 og 2012. Sem að heita á íslensku, já, hvað myndirðu segja þetta á íslensku? Ég lesi þetta bara best or raw. Já, það er bara, þú eru útskýrað þetta. Já, sko þetta er sem sagt, einhvern staðar að þá, sko ég fer alltaf erlendis og fór í svona hráfæði kokkaskóla þar 2005. Og út frá því að þá fyrir ég að fá alls konar skemmtileg verkefni og meðal annars að keitera 800 manna hráfæði brúkup þar sem að hráfæði gúrarnir voru að gifta sig. Mm-hmm. Og svo var sett á stað einhver svona samkeppni að fólki átti að velja bestu hráfæði kokkana og allt hérna og bæði sem að var mest svona gúrmei og bara svona venjulegt fæði. Og ég, einhver svo var hringt í mig og sagt, hei, þú ert þarna mjög há í þessar kostningu, ég held að það verið 2010 eða eitthvað. Okay. Og ég spáði svo sem ekki dýða þangað til að ég var látin vita, ég hef sem sagt unnið þetta, 2012 og 13, eitthvað svo leist. 2011 og 2012, ég með allt á pappir hérna. Þú ert örugglega eini veitingastæðurinn í Íslandi sem hefur unnið þessi velun. Já, ég held það. Já, ég held það sjálfur. Skiptir þetta máli fyrir þig? Sko, fyrir mig persónulega, að þá, mér fannst bara svo gaman af því að ég fer alltaf til LA á hverju ári og tek þar þátt í alveg ótrúlega stórri hérna, heilsu ráðstefnu, þar sem að ég er með sýnikennslu og fyrir framan fleiri þúsund manns. Og þetta er eitthvað svona bara svolítið mitt. Já, þetta er svolítið mitt að því að ég er ekki menntaður kokkur, en ég er menntaður textilhönnuði, þannig ég er mjög flink að fá hugmyndir og hvort sem ég sé hanna í textil eða kál, það skiptir mikið öllu máli. Og það er alltaf bara gott að vita, þú veist, þegar heimurinn að segja þú ert á réttri leið. Það er frábært. Velun. Nú veit ég það, kæri félagi, að þú átt nú ein velun hérna á Íslandi sem engin annar á og þú vannst þau í Broadway. Gullhúfan. Það er gullhúfan. Það er gullhúfan, já. Segðu okkur að lítið frá því. Já, þá var ekki hamburgarastað og þá náttúrulega tíðkast ekki að við værum í kokkagólum á hamburgarastaðan, en við vorum öll í svona mertum joggingólum og svo náttúrulega er þessi keppni haldin og ég fæ bréf og ákveða að taka þátt og það var þetta 30 aðri kokkar með mér. Og ég náttúrulega átti engan kokka eitthvað þá, þú veist, þeir voru nú litlir held ég eitthvað. Þannig að ég fór bara í joggingalónum og það náttúrulega virkaði ekki. Þannig að endanum var ég bara í hvítri skyrtu og setti á mig sundu. Og svo bjóði til þessa súpu þarna og vann hana með bara glæsibrag. Þetta var alveg þvílík hátíð þarna í Broadway. Já, þetta var rosalega gaman. En þetta var bara gert einu sinni? Þetta var bara gert einu sinni. Þetta var eiginlega svona fyrsta offisíál keppni sem svona margir kokkar tóku þátt í. Já. Það var búin að vera einhverja smá keppnir á þeir. En þetta var mjög gaman og... Þú átt húan enda, ekki? Jú, húan er í ramma. Ég átti að spurgið þessi ekki að nota hana, nei, hún fór bara í ramma þá vekk. Það er ekkert að nota svona húr. Mér langar að spurgið eitthvað röldið veitingahúsin og bara hvað finnst ykkur veitingahúsin í Reykjavík eða á landsbyrðinni í dag? Og munið þið sjálf persónlega hugsa ykkur að ég vil opna fleiri veitingastæði eða koma eitthvað nýtt? Sko,
Ég hérna, mist, við erum með fjóra staði, Gló, og við erum að öllum líklegindum erum að fara að opna fimmta staðinn. Ég held að það nægir mér á Íslandi. En hérna, ég ótrúlega ánægð hvað mér finnst matargerð á Íslandi og veitingahús vera í raun og veru á háum standart. Já. Hráefni náttúrulega ótrúlega fest af því þetta náttúrulega fiskur og það sem svo gaman við að búa á Íslandi að, að þetta svona eins og að kasta steini í litla tjörn, þetta gefur svo gárur á vatni, allir trendar, skiljiði, nú getur, maður getur allstaða farið og maður getur allstaða fengið græmmetisfæði, maður getur á stærstum hlutanum fengið vegan ef, að þú, ef að maður aðhyllist það. Og þannig að, og eldað eða matreitt á alveg mjög bragðgóðan og frumlegan og skemmtilegan hátt. Þannig að ég gef sko bara þumalinn fyrir íslensku veitingamenn. Finnur þið sama á landsbyggðinni? Alltaf meira og meira. Það til dæmis eitt af mínum uppáhaldsstöðum að fara og fá mér brönns yfir sumartíman. Það rétt við Flúðir, það heitir Bragginn, það pínulítið, þeir eru með ótrúlega gott kaffi og þar eru þeir að þeir eru að veiða silunginn í vatninu, rækta grammeti þarna í túninu og eru með sko og eru að baka úr íslensku byggi þannig að þeir eru með ekki bara þessi með hérna bragðgóða mat, heldur er þetta meira að minna allt íslenskt hráefni, gera stórkostlega hluti, ég held að það eru fleira og fleira að gera eitthvað þessu líkt og við vitum kannski ekki af því öllu. Nei, nokkala. Ég er alveg samlega öllu sem Sóla segir og og þarna því ég náttla fór í gegnum kokkaskólan það þá held ég við sem með mjög góðan fagskóla og það verum útskrifa rosalega mikið af góðum mönnum og það eru fagmenn Íslands eru yfir höfuð mjög góðir. Já. Og það svo náttla ja háa standard. Og svo náttla hráefni þú veist fiskurinn íslenska lambið og allt þetta sem við höfum aðgang að. En getur þú hugsað þér að byrja aftur með veitingarekstur? Veistu það, þú veistu hvernig ég að maður á aldrei segja aldrei. Nei, gæti komið einhver ný hugmynd á morgun. Það gæti komið, en talandi um skólan, eins og í dag, pældi hvað meira gana að læri í dag heldur en þegar við vorum ungir. Það var meðlæti með öllum réttu, það var tekið úr dósum, búinlættu baunir, aspersum, allt úr dósum. Maður þetta kunna á upptakaran, maður fekk sko fyrsta ári bara að læra á upptakaran. Núna er all, þetta er allt flogið inn ferskt á hverjum einasta degi, þannig að það er sko meira gaman að læra í dag heldur en þá. En mann alltaf reynir að fylgjast með og maður hefur gert það, svona til að, hvað segir maður, stay in shape með þessu nýju. En eins og ég segi, kokkskólan Íslandi er mjög góður og útskrifa mjög fína hagamenn. Já, maður veit aldrei að það geti verið að komið upp einhver hugmynd í kollina og hver einn morguninn og það er aldrei þeir framlega eitthvað nýtt. Kannski opnum við Sóla bara eitthvað stað saman. Nákvæmlega. Fætti, eigi á Sóla, Ístró. Heyri, nákvæmlega. Og allt lífrænt. Allt lífrænt. Það sjálfsögur. Nákvæmlega. Sjálfsögur. Við förum að ljúka þessu, Eiki, þú ert nú svo sjóaður í þessum bransa að þú hlýtur að vera með einn alveg rosalega krassandi góða sögur. Já, ég get alltaf sagt 100 sögur og maður kann alltaf ofta persónungir að en það skeði, gamla tífur að læra þá vorum við að laga Stroganoff og það rugglaðist eitthvað dallandinn á kæjanapiparnum og paprikuduftinu þannig að það fór kæjanapipar í staðinu paprikuduft og þú getur alveg ímyndað hvernig þetta var. Var þetta í stóri veslu, veislu? Já, þetta var í smá, já, svona, en það var endalaust sett að rjóma út í þetta og sér í rjóma en það tókst ekki þetta. Það er ekki hægt að þetta. Okay. Alveg frábært. Það er til endalaust og sögur. Frábært. Sóla og Eiki, gangi ykkur allt vel í hæginn. Bara takk fyrir okkur. Takk. Takk fyrir í dag. Sjáumst á vikulinni.